Сахасыргер Россияна Укаларын Академиятын научный экспедиция тен бастакы түхімағаты мүктенне. Барылан түмігі Чонайдар Олуниега наука күнігірхетін рехтірі. Мұтығынан журналистырға бүгін Сахасырнаға научный кем бірісі дәтілі Михаил Лебетевіхетінірді. Келім кен қабанна ақчын чейсі үстет бірайығынан 5 қайысқанан ұтылдыр. Маны тағанан аспытсыл республика наука тұгар дүйділер керділарнаға бірайықтырға үлі тәтемір бі тәбелетенме. Он үс российская онна Китай Народная Республика, там какая биргитар улан конференция будет по космос куяра, он на кине бувиха космическая погода, денер кии тругар мяхайдак жаярен тухнан улан кепсети болла. Институт биологических проблем криалита зоны улетин тумуктере мя чалхайдар биги климат пыт андойду үрдүнен жаяр климат. Бұл беге тыйыс условия бұтын кітті, онына беге ұлыққан территория бұтын кітті, хевәсті әқтенеме түміктері болғам тағағылан, оны чинчер бітігереме еннікіге ұлыққан оңқұлына.